Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa bi sanadihi faqala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Fa qulu 'ala Allahi tawakkuli la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-ruknu saminu al-julusu baina sajadatain. Bermula rukun yang ke-8 yaitu duduk di antara dua sujud. Jadi ini duduk di antara dua sujud ini adalah rukun yang ke-8 daripada 13 rukun sembahyang. Hukumnya wajibun, yaitu hukumnya wajib. Wa huwa ruknun katsirun, dan bermula duduk di antara dua sujud itu yaitu rukun yang pendek. Nah, itu rukun handap. Jadi 6 minggu tadi nanti masuk rukun handap itu 2 aja. Yang pertama i'tidal, artinya bangkit daripada rukuk. Yang kedua yaitu duduk di antara dua sujud. Itu rukun handap. Jadi rukun handap dalam sembahyang itu 2 aja. Adapun rukuk lawan sujud itu kalau tak masuk rukun handap. Kenapa maka kalau tak masuk rukun handap di situ? Karena tiada ia menyerupai atau menyamai yang wajib di dalamnya. Lalu i'tidal lawan duduk antara dua sujud, kenapa dipadakan rukun handap? Karena di dalam i'tidal itu kalau berdiri betul, nah berdiri betul dalam i'tidal dah. Nah, sedangkan berdiri betul itu kalau ada yang wajib di dalamnya. Waktu berdiri betul tak apa nah membaca Fatihah. Jadi i'tidal itu kalau menyerupai berdiri betul, menyerupai berdiri. Nah, menyerupai berdiri. Adapun yang duduk di antara dua sujud itu adalah rukun yang panjang di dalam situ. Ada juga yaitu membaca tahiyat akhir. Nah, itu nah. Kalau nang i'tidal itu menyerupai di dalamnya membaca Fatihah. Surutul julusi baina sajadatain sittatun. Bermula syarat duduk di antara dua sujud yaitu 6 syaratnya. Nah, jadi tiap-tiap rukun itu kalau mengandung syarat. Apabila sempurna syaratnya 6 ini di dalam duduk di antara dua sujudnya, maka sahlah sujudnya. Bila sah sujudnya, sahlah sembahyangnya. Tetapi kebalikannya itu nah, apabila di dalam duduk di antara dua sujud ini kada memenuhi syarat-syarat nang tertera ini atau kurang kah? Niscaya adalah duduk di antara dua sujudnya itu kada sah. Apabila duduk di antara dua sujud di dalam sembahyangnya itu kada sah, maka sembahyangnya juga kada sah. Jadi sahnya duduk di antara dua sujud itu sama ada sembahyang wajib kah atau sembahyang sunat, sama ada sembahyang adaan kah atau kadaan, sama ada sembahyang kekanakan kah atau orang tua, sama ada sembahyangnya itu sembahyang pardu kah atau pardu nazar,
Nah, apabila mencakup syarat nang 6 ini, maka sempurnalah duduk di antara dua sujudnya. Apabila sempurna duduk di antara dua sujudnya itu tadi, maka sempurnalah sembahyangnya. Artinya sah. Apa syarat yang pertama? An ayyasihha ma qablahu. Bahwasanya sah rukun nang sebelumnya. Apa rukun sebelum duduk dan duduk sujud? Yakni i'tidal. Bila sah i'tidalnya sudah sesuai dengan syarat-syarat i'tidal dulu. Kena dulu. Sujud lah. Lain i'tidal sujud. Ya kalau sujud dulu hanya duduk antara dua sujud. Nah, apabila sah sujudnya itu, sujud yang pertama tadi, maka sahlah duduk antara dua sujudnya tadi. Apabila memenuhi syarat-syaratnya. Tetapi apabila sujud yang pertama itu belum sah, lalu duduk di antara dua sujud, maka duduk di antara dua sujudnya kada sah juga. Kenapa? Sebab rukun pertama belum sah. Jadi minggu tadi tuh umpama orang nang rokok itu, lalu di tengah-tengah rokok itu tadi sempurna udah segala rukun-rukunnya tadi sempurna, membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi 3 kali beserta tumakninah. Lalu nya tuh karena terkajutnya tuh minggu tadi atau sakit pinggang, lalunya berdiri bercagat, langsung berdiri bercagat tadi. Karena sakit pinggang tadi berdiri bercagat. Lalu berdiri bercagatnya itu tadi dijadikannya langsung i'tidal, maka kada sah hukum i'tidalnya. Kenapa? Maka kada sah karena kada disengaja. Jadi tuntutannya disengaja itu, Bang. Arti disengaja diilmui. Jadi namun kita tuh berdiri rukuk tuh Allah. Kalau rukuk sunat apa tangan ini kak untuk waktu itu dan menjerangkan sedikit jari-jarinya serta menghadapkan ke kiblat. Ukurannya lawan pinggang lawan penggulu pasnya mata sunat melihat ke wadah pasujudan. Nah lalu nata minggu tadi tuh sakit pinggang atau karena takajud lalu berdiri meluskan pinggang. Oh ini kalau lurus sudah lalu berdiri daripada rukuknya dijadikan i'tidal, maka kada sah. Maka mestinya bebulik ke rukuk pulang sempurna rukuknya beserta tumakninahnya hanya bangkit kepada i'tidal. Di mana aja keterangan itu? Nah, cari dia di masalah rukuk dan sabilal keterangannya di dalam kitab Sabilal masalah sujud. Itu keterangannya. Ini rukuknya ada tumakninahnya. Nah, ukuran tumakninah minggu tadi kalau kadar membaca subhanallah. Dan ukuran tumakninah. Lalu lamun orang rukuk Bang kada ada bacaan minggu tadi kada bacaan sama sekali. Allahu akbar rukuk Allahu akbar sujud kada ada sama sekali. Nah, ini kada batu maninah. Tidak ada bacaan sama sekali. Lain halnya namun orang rukuk dinto. Allahu akbar rukuk. Berdiamnya kadar tumakninah, tapi kan tidak bacaan sama sekali berdiamnya kadar tumakninah. Lalu sami Allahu liman hamidah berdiam pulang kada bacaan sama sekali. Nah, ini termasuk tumakninah di dalamnya. Nah, kada masuk ada tumakninah kada tumakninah itu tadi. Kada ide berdiam di dalam rukuknya. Jika rukuk kada sawat berdiam, i'tidal. Kemudian i'tidalnya kada sawat berdiam sujud. Sujudnya kada sawat berdiam pulang duduk antara dua sujud. Duduk antara dua sujud pulang kada sawat pulang berdiam di situ. Lalu apa ngarannya? Sujud pulang. Nah, ini kada sah. Kenapa? Sebabnya kada bertumakninah. Itu nang kada bertumakninah. Jadi mon rukuk itu ada membaca tasbih. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi 3 kali. Nah, itu sudah sempurna udah tuh. Ada tumakninah di dalamnya.
Jadi nang bacaan subhana rabbiyal azim wa bihamdihi itu bahasa Arab kan Quran lah. Nah bacaan subhana rabbiyal azim wa bihamdihi itu hadis. Hadis Nabi kata. Ya kadang semakna. Ini kadang bisa keringat juga. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim. Nah itu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Dulu nama-nama anu duduk dua antara dua sujud mah ada kalau baca nata. Rabbi ghfirli warhamni wazburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afwani. Nah ini hadis juga. Siapa nama riwayatkan tah? Riwayat Imam Tirmidzi dan Abu Dawud. Jadi nang kita baca di dalam sembahyang itu kada lepas daripada Al-Qur'an, kada lepas daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada lepas dua daripada itu. Duin sembahyang hadisnya tak amalkan, Al-Qur'annya tak gawi. Maka daripada itu orang nang sembahyang sempurna di dalamnya. Orang nang tiap hari mengaji Al-Qur'an belum tentu sembahyang. Orang nang tiap Senin Kamis puasa Ramadan belum tentu sembahyang. Nah. Orang nang berzakat belum tentu sembahyang. Orang nang setiap hari membaca salawat belum tentu sembahyang. Tetapi orang nang sembahyang pasti membaca Al-Quran. Orang nang sembahyang pasti membaca salawat. Jadi amal nang paling kumpet di dunia sembahyang nah. Dan juga sembahyang ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Tuhan kita memerintah orang puasa kalau kada mesti sembahyang, tetapi orang sembahyang pasti puasa. Kenapa sebabnya orang sembahyang makan betal? Nah itu nah sebabnya puasa dalam sembahyang mah. Ada puasanya di dalamnya. Jadi syarat yang pertama sah rukun yang sebelumnya. Yang kedua Allah yaqsida bihi ghairah, bahwa tiada dimaksudnya dengan dia anu duduk di antara dua sujud tadi selain daripada duduk antara dua sujud. Bila ada masuk nan lain tadi bangunnya tadi karena apakah bangunnya tadi? Bangun daripada sujud tadi. Ini saya kada sah juga nang kaya rukuk toh. Saya apa ngarannya disenghajanya bangkit daripada sujudnya itu untuk duduk antara dua sujud. Kada karena yang lainnya. Syarat nang ketiga ayat ma'inna fihi, bahwa adalah tumakninah di dalamnya duduk antara dua sujud itu tadi ada tumakninahnya. Nah jadi ulangnya minggu tadi nah ada tumakninah tuh. Yang pertama rukuk itu ada tumakninah wajib, ada tumakninah di dalamnya. Yang kedua yang ada tumakninahnya i'tidal. Yang ketiga yang ada tumak ninahnya sujud. Yang keempat ada tumak ninahnya duduk di antara dua sujud. Jadi 4 wadah itu ada tumak ninah. Lain pada itu ada lagi 4 wadahnya. Rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud. Ada tumak ninah di dalamnya. Jadi nyaman tumak ninah itu boleh. Nah nyamannya maham tumak ninah. Tumakninah itu jika rukuk berdiam waktu rukuk itu termasuk tumakninah. Jika i'tidal berdiam dahulu hanyar sujud. Jika sujud berdiam dahulu di dalam sujudnya, setelah berdiam di dalam sujudnya tadi itu ngarannya tumakninah. Lalu setelah berdiam tadi lalu bangkit ulang untuk duduk antara dua sujud. Limbah itu berdiam ulang duduk antara dua sujud tadi nah. Kadar membaca subhanallah ini termasuk tumakninah udah. Berdiam nang inilah ngarannya tumakninah. Limbah itu sujud pulang kalau sujud nah kedua ada juga tumakninah di dalamnya. Wajib ada tumakninah. Kenapa maka wajib ada tumakninah rukun 4 ini? Supaya sempurna segala rukunnya dan juga hukumnya wajib. Nah, artinya sembahyang kita tuh nang kamu kada buat tumakninah tuh kada sah. Ada tumakninah di dalamnya. Ya kayak i'tidal, berdiam satu mat. Waktu i'tidal yang tadi tuh bertumakninah tuh. Ya walaupun kada bacaan sama sekali. Berdiam aja nya.
Allahu akbar rukuk berdiamnya kada bacaan kada. Rukuknya kalau na wajib serta tumakninahnya na wajib. Bacaannya Bang, rukuk antara subhana rabbiyal azim wa bihamdi atau subhanallah aja bacaan itu berdiam aja. Nah, ini sudah masuk kadar tumakninah di dalamnya. Lalu sami Allahu liman hamidah. Nah, sami Allahu liman hamidah itu juga termasuk daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai Rabbana lakal hamdu mil usama wa mil ul ar wa mil umma syi'ta min syai'in ba'du. Hadis juga tuh nih. Siapa perawinya atau periwayatnya? Imam Muslim juga. Syarat yang keempat supaya nang duduk antara dua sujud itanya sah. Apa syaratnya? Antakuna tumak ninatu yakinan, bahwasanya adalah di dalam duduk antara dua sujudnya tadi yakin bertumak ninah. Wah, jangan ragu-ragu. Duduk antara dua sujudnya. Aku ini bertumak ninah kah belum? Kah bertumak ninah kah belum? Ragu-ragu tuh kalau nak ada sahnya tuh. Lalu harus yakin ada tumak ninah di dalamnya. Satu-satunya cara mengingat ada tumak ninah di dalamnya itu ada kabar diam waktu antara dua sujud nanti kadar membaca subhanallah. Lalu aku jadi dia lalu berdiam di situ. Limbah sujud tadi bangkit Allahu akbar langsung baca subhana rabbiyal Allahu akbar rabbiyal fili warhamni wazburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani Allahu akbar subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nah, ini bertumak ninah lah dalam sembahyangnya, bertumak ninah sudah. Kenapa? Sebab bacaannya itu lebih daripada bacaan subhanallah. 3 kali kalau tadi. Nah, subhanallah handap lah. Nah, itu bertumak ninah udah. Jadi nang kada bertumak ninah Allahu akbar sami Allahu liman hamidah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar tuh kada bertumak ninah lah. Berdiam kada sawat, bacaan kada sawat juga dalamnya tah. Nah, tuh kada bertumak ninah. Jadi wajib ada tumak ninah. Jika ragu-ragu nah duduk antara dua sujud ini bertumak ninah kada belum. Nah, baca lu jika di dalam duduk antara dua sujud tadi. Napa baca rabbiyal fili warhamni wazburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'anni. Hanya timbul yakin bertumak ninah. Jika ragu-ragu tadi. Syarat yang kelima, ayyastawiya jalisan fala yakfi idza kana munhaniyan, bahwa adalah bangkit daripada sujudnya itu tadi, duduknya tadi hal keadaan tegak. Nah, tegak duduknya tah. Ada mau jundongnya. Bangkit daripada sujud tah. Ini mana aturannya? Ini ulama mengatur itu nah kita wajib memempat karena sesuai dengan ilmu. Nah, bila ilmu datang memerintah masalah rukuk, masalah duduk antara dua sujud kene, amelnya gawiannya itu lalu mengikutnya sesuai dengan ilmu. Namun kada tahu gawiannya ini ilmunya kada tahu berarti memempat. Nah, memempat perintah si amelnya, apa amelnya jahil. Hidup lah. Kita ini juga jahil itu ibadah orang kada tahu. Syarat mansyarat rukun rukun yang kata nah beribadah maka beribadah timbul daripada amil jahil. Jika beribadah dengan sesuai dengan ilmu pas tuntunan syariatnya itu tadi sesuai dengan kitab yang mau tabar, maka beribadahnya tadi nah diambil daripada ilmu tadi, maka hasil daripada ibadahnya tadi baik juga. Perintah ilmu tadi. Jadi bangkit pada sujud lah. Allahu akbar duduk antara dua sujudnya tuh mesti cagat. Janganin tuh. Itu nah. Tuh kok cenderung tuh nah. Masih cagat. Nah, itu nah. Cagat. Jangan cundong. Lalu lamun cundong, Bang duduk antara dua sujudnya tadi, niscaya kada sah duduk di antara dua sujudnya tuh. Lain halnya dengan orang nang duduk sembahyang duduk. Nih lain kisah ulang. Ada ini kan dikisahkan orang nang sembahyang sihat. Duduknya kawat. Duduknya tuh mesti cagat. Syarat yang keenam, alla yutawwilahu ziyadatan ala zikri masru'in fihi wa qadri aqalla tasyahudi li'annahu ruknun kasirun wa sayati aqallu tasyahudi fi rukni tasi'. Syarat yang keenam bahwa
Jangan dipanjangkan duduk di antara dua sujudnya itu tadi, atau menambahi ya kadar zikir nang disyariatkan. Napa jika nang syariat anta? Rabbil fili warhamni wazburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Jangan lebih seperti itu. Umpama duduk antara dua sujudnya tadi dipanjangkannya, kadar membaca paling sedikitnya tahiyat. Nah, duduk di sujudnya dilawaskannya. Kadar membaca tahiyat tuntung nang paling sedikit tahiyat. Mana paling sedikit tahiyat contohnya? Contoh nang paling sedikit tahiyat itu at-tahiyatulillah, salamun alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alaina wa ala ibadillahi sholihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah wa asyhadu anna muhammadan abdu wa rasuluh. Nah, itu paling handapnya anu bacaan tahiyat. Namun duduk di antara dua sujud ini tadi, jikanya membaca anu ukurannya tadi, ukuran duduknya itu tadi panjangnya kadar membaca Rabbil fili warhamni wazburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fani. Lalu dipanjangkannya duduknya, dilawaskannya. Dia akan membaca tahiyat umpama at-tahiyatulillah, salamun alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alaina wa ala ibadillahi sholihin, asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Niscaya kada sah duduk antara dua sujud tadi. Kenapa maka kada sah? Karena duduk antara dua sujud ini tadi rukun nang pendek. Nah itu nah. Jadi rukun nang pendek sembahyang itu dua aja. Yang pertama i'tidal, yang kedua duduk antara dua sujud. Sama-sama ada wajib, maka duduk antara dua sujud lah. Duduknya itu wajib. Adapun nang bacaan-bacaannya sunat juga. Jadi enamnya syaratnya masalah duduk antara dua sujudnya. Jadi apabila kita sembahyang itu himpun syaratnya 6 ini, niscaya sahlah sembahyang kita tadi, sahlah duduk antara dua sujud tadi, dan sahlah sembahyangnya. Jika kurang daripada 6 ini, niscaya batallah duduk di antara dua sujudnya ini, terkecuali ada uzur. Itu aja. Namun ada uzur itu kan lain masalah, Bang. Jadi orang nang sihat, nah sembahyang ini memenuhi 6 syarat ini. Yang pertama sah rukun yang sebelumnya. Yang kedua jangan ia berbangkit daripada sujudnya atau daripada duduk antara sujud tadi dengan maksud yang lain. Sakit pinggang kah, takajud kah? Sujud nah, sujud entah. Lalu takajud duduk aja. Nah, sujudnya sempurna udah bertumaninah. Lalu takajud duduk lagi sah. Lalu duduknya ini tadi dijadikannya duduk di antara dua sujud langsung ini kada sah. Mestinya bubuli ke sujud dulu beserta tumakninah. Lalu hanya ngarannya duduk di antara dua sujud. Itu caranya pernah. Syarat yang ketiga tumakninah di dalam duduk antara dua sujud tadi. Syarat yang keempat yakin sudah bertumakninah. Syarat yang kelima duduk antara dua sujud tadi hal keadaannya tegak. Syarat yang keenam duduk antara dua sujud itu tadi jangan ditambahi kadar sempurna membaca tahiyat yang paling sedikit. Itu aja sampai situ ada kana tekonokan. Enam aja syaratnya. Dia sempurna, enamnya sempurna tuh. Artinya sembahyang itu beilmu. Gitu nah. Ngaran sembahyang beilmu itulah yang disebut oleh ulama sembahyang anu bangkit i'tidalnya tadi sang haja. Arti sang haja sembahyangnya tadi beilmu. Gitu nah. Sang haja aku mengambil wudu berarti beilmu entah mengetahui. Sang haja. Jadi namun batal sebutin syarat daripada enam ini, maka batal duduk antara dua sujudnya. Bila batal duduk antara dua sujudnya, batal sembahyangnya. Itu Bang tah.
Jadi tiap-tiap satu rukun mempunyai syarat dan tiap-tiap syarat membatalkan tiap-tiap rukun. Dan apabila batal satu syarat daripada satu rukun, niscaya batallah rukun itu. Apabila batal rukunnya, batal sembahyangnya. Itu nah. Itu taliannya. Batal i'tidal batal nang lainnya tah. Artinya sebigi aja nang membatal lah, habis rukun nang lainnya batal. Habis. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-ruknu tasi bermulaukun nang ke-9 at-tasyahhudu akhir, yaitu tasyahud akhir. Tasyahud akhir. Jadi kalau di pembahasannya duduk tawarok atau duduk di tasyahud akhir di pembahasannya nah. Kemana larinya kepada duduk antara dua sujud itu syaratnya. Ini kalau syarat duduk di antara dua sujud. Lalu rukun yang ke-9 membaca tasyahud akhir. Kalau duduknya tadi, duduk tahiyatnya tadi kemana syaratnya tah? Lari kepada syarat duduk antara dua sujud tah. Jadi itu menghimpunnya. Jadi rukun yang ke-9 yaitu membaca tasyahud akhir. Kenapa dinamakan tasyahud akhir? Wasummiya tasyahudan li'anna fihi zikra syahadatain. Dinamakan ya tasyahud akhir karena di dalam tasyahud akhir itu yaitu tempat membaca dua kalimat syahadat. Ya kalau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Dan bermula syarat tasyahud akhir itu tadi tis'ah, yaitu ada 9 syaratnya. Terbanyak. Syaratnya 9. Nang pertama syaratnya dari 9. Ayyasihama qablahu, bahwa hendaklah sah rukun nang sebelumnya. Sebelum tasyahud akhir. Apa rukun nang sebelum tasyahud akhir di sini? Sujud nang kedua. Talian sujud yang kedua. Yang kedua syaratnya ayyakuna bil arabiyyati fa in ajaza anhu tarjama aqallahu. Syarat yang kedua bahwa hendaklah ia membaca tasyahud itu tadi atau dua kalimat syahadat itu bil arabiyyati dengan bahasa Arab. Wajib membaca tasyahud itu dengan bahasa Arab. Yang membaca tasyahud tadi dengan bahasa Indonesia aku aja paham aja maknanya aja supaya ngerti. Nah itu kada sah. Wajib dengan bahasa Arab. Syarat yang ketiga mura'atu hurufihi, yaitu menjaga tiap-tiap hurufnya. Ini huruf tasyahud kada boleh dikurangi, kada boleh ditambahi. Ada tasdidnya kada dikurangi atau tasdidnya ditambahi atau hurufnya dikurangi atau kada boleh juga. Mesti sesuai dengan nang ditulis oleh ulama itu nah. Nang keempat mura'atu tasdidatihi, yaitu menjaga tasdidnya tasyahud akhir tadi. Berapa tasdidnya tasyahud akhir itu? Wahia 21 tasdidah. Jadi yang tasyahud akhir itu tasdidnya 21. Dan menambahnya 5 tasdid pada nang sempurnanya membaca tahiyat itu tadi, yaitu pada kalimat as-salawatu at-thayyibatu assalamu alaika assalamu. Nah, tanah 25. Ya. Tambah 5 21 lawan 5 26 nah. Tasdidnya di dalam situ.
Mana bacaan? At-tahiyyatul mubarakatus salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Au asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, sama aja. Jadi 6 bacaan tahiyat itu ya. Itu bacaan tahiyat yang sempurna. Ini sempurna bacaan tahiyat itu tadi, yaitu dengan memenuhi syarat-syarat yang tersebut nih. Sah huruf sebelumnya, kemudian membaca tahiyatnya itu membaca tasyahud itu tadi dengan bahasa Arab, kemudian memeliharakan segala hurufnya dan memeliharakan segala tasdidnya. Syarat yang kelima ada mulahni al-mukhilla bil makna, bahwasanya tiada lahan membacanya itu tadi. Arti kada lahan itu tadi kada mau ubah maknanya. Kada mau ubah maknanya. Tetap maknanya kada berubah. Jangan membacanya lahan. Syarat yang keenam ayyatiya bihi qaidan fa in ata bi juz'in minhu wa huwa fi sujud au qabla istiwaihi jalisan fala yakfi. Syarat yang keenam agar sah bacaan tasawuf itu deh, yaitu dibaca di waktu duduk. Waktu duduk bacanya. Lalu jika dibacanya pada waktu lain daripada duduk, sahlah. Fa iza ata bi juz'in minhu wa huwa fi sujud au qabla istiwaihi jalisan fala yakfi. Namun yang dibacanya sebelum duduk, umpama waktu sujud itu sudah membaca at-tahiyyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Lalu nya bangkit. Nah, duduk atau sujud sambungnya bacanya teh. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Dituntungkannya niscaya kada sah. Betul nah? Nah dibagi-baginya tah. Atau waktu sujudnya kada membaca atau belum tahiyat teh. Baru bangkit daripada sujud lalu duduk tahiyat akhir. Dari bangkitnya itu membaca sudah at-tahiyyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah sampai duduk. Duduk tahiyat akhir tadi dibacanya disampurnakannya tahiyatnya. Niscaya kada sah juga bacaan tahiyatnya itu tadi. Jadi wajib membaca tahiyat itu hal keadaannya duduk. Tidak boleh dibagi-bagi. Dibaca waktu sujud disampurnakannya duduk di waktu duduk. Dibacanya waktu sujud akhir. Lalu disempurnakannya waktu tahiyat itu tadi di duduk tawarruk. Ini kada sah juga. Atau waktu bebangkit daripada sujud. Membacanya sudah mulai bacaan tahiyat tadi. Ini saya kada sah juga. Jadi wajib di waktu duduk. Itu nah, sempurna duduk tadi. Yang baca tahiyat. Syarat yang ketujuh ayyusmi'a nafsahul qiraah. Li'an ayyusmi'a nafsahul qiraah, bahwasanya membaca tahiyat itu tadi mendengar bacaannya. Membaca tahiyatnya. Hurufnya mendengar, tasdidnya mendengar, kalimatnya mendengar. Membaca tahiyat itu hilang timbul. Atau kada mendengar sama sekali itu kada sah. Kenapa maka kada sah? Karena syarat sah membaca tahiyat itu tadi telinga mendengar. Ini syaratnya. Kenapa maka telinga wajib mendengar? Di anna ruknun qauliyun, karena bahwasanya bacaan tahiyat itu tadi yaitu rukun qauli. Rukun qauli muta'allaqnya atau berhubungan dengan pendengar. Artinya rukun nambang sabacaan. Sahnya rukun nambah sabacaan itu tadi apabila telinga mendengar. Bagi orang nah hawas telinganya. Berapa sudah? Takbiratul ihram.
8 huruf wajib mendengar kada lapan-lapannya. Kemudian Fatihah. Fatihah wajib juga telinga kita mendengar. Takbiratul ihram, Fatihah. Nah, 2 sudah. Nang surah wajib kita telinga mendengar. Nang ketiga, wajib telinga kita mendengar. Napa dah? Nah, itu yang disebut dengan bacaan tahiyat. Jadi wajib kita mendengar. Artinya mendengar telinga kita bacaan bacaan kita surangan telinga kita mendengar tuh sah tuh bacanya. Apabila membaca tahiyat tadi telinga kita kada mendengar, atau membaca takbiratul ihram telinga kada mendengar kada sah juga. Tetapi kebanyakan orang yang membaca takbiratul ihram ini pasti nyaring. Itu kebanyakan kenapa? Sebab kebiasaan aja. Ilmu kada tahu juga. Bacaan Fatihah dilihat juga kadarnya. Maghrib nyaring 2 rakaatnya, Isya nyaring 2 rakaatnya, subuh nyaring 2 rakaatnya, zuhur lawan asar maka kada tahu. Kalau non zuhur lawan asar itu kada mendengar telinga sama sekali mau mana bacana. Kada sah Fatihah yang tadi. Kenapa? Sebab karena syarat sah membaca Fatihah itu tadi telinga mendengar. Mendengar kira-kira mendengar surangan kan. Tahiyat pun demikian. At-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah kira-kira telinga kita mendengar segala hurufnya. Kenapa harus mendengar? Supaya sah. Supaya sah bacaan tahiyat itu tadi. Bila sah bacaan tahiyatnya tadi, maka sahlah tahiyatnya. Syarat nangka 7. At-tartibu yustaratu zalika idza kana tarku tartib yukhillu bil makna wa illa fayusannu. Jadi nang tartib itu wajib juga tartib Jangan dipaling-palingkan. At-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Bebulik-bulik bacanya. Assalamu alayna ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Betul bulik. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Nambah bulik-bulik nih itu kada sah juga. Mesti berurutan nyamannya berurutan. Jangan terbulik-bulik. Kalimatnya tanpa paling kalimatnya kada sah juga. Apalagi nang sudah mengetahui hukumnya bahwasanya membaca tahiyat itu tadi nang paling nang seharusnya ada di hulu dibaca lalu dibaca nang akhir dibaca terdahulu. Nah ini kada sah. Bila mengetahui hukum kada sahnya lalu membaca nang itu maka ada sah lalu sama sekali batalnya. Lain halnya orang jahil tak bulik-bulik membaca, tapi karena jahilnya ini sah aja. Itu kelebihan orang jahil sebiji. Syarat yang ke-9 mualat inda Ramli menurut Imam Ramli. Wa amma inda ibni Hajarin fatusannul mualatu. Dan menurut Imam Ibnu Hajar mualat di dalam membaca tasyahud itu hukumnya sunat juga. Dan menurut Imam Ramli wajib di dalam membaca tasyahud itu tadi ada mualatnya, artinya berurutan. Arti mualat itu bermandaknya ke lawas. Jika imam membaca at-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Itu kalau mualat nang kada mualat itu kayak apa at-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Berdiam tuh berdiamnya tadi lawas tuh kada mualat. Sampai di situ ada kan atau kanan. Tahiyatnya sah. Namun bacaannya kada sah, bacaan tahiyatnya maka sembahyangnya itu kada sah. Jadi wajib kita sengaja. Artinya mengilmui. Wajib sudah hafal ini tadi wajib pulang kita meneliti hafalan kita bujur kada sesuai kada. Nah, namun ini nyaman aja kita hafalan. Kita baca rekam di HP. Nah, nyaman aja ini hafalan. Panjang handapnya diperhatikan. Nah, kemudian rukun nang ke-10. Al-qu'udu fi tasyahhudil akhir, yaitu duduk pada tasyahud akhir. Nah, wajib. Artinya membaca tahiyat akhir ini tadi wajib di dalam duduk tahiyat akhir.
ada boleh membaca tasawuf akhirnya, membaca tasawuf akhir duduk duduknya duduk di antara dua sujud mama. Nah kada boleh kita mesti wajib duduknya itu di duduk akhir daripada duduk akhir daripada sujud nang terakhir sembahyang tadi, duduk tasawuf akhir. Dulu namun kada hafal tuh kada susah belajar karena hanya belajar bacaan sembahyang, wajib lah tetap sembahyang, wajib juga tetap sembahyang. Kenapa maka wajib sembahyang tadi? Perintah Tuhan. Kita berbuli karanda saja pelajaran. Rukun Islam itu berapa? 5. Pertama mengucap 2 kalimat syahadat. Yang kedua mendirikan sembahyang. Pelajaran waktu SD lah. Mendirikan sembahyang. Jadi namun kita sembahyang bertuntungan pembetamatan Islam lah, kada sempurna Islam kada sempurna. Kenapa sahabat? Sempurna Islam tuh pertama mengucap 2 kalimat syahadat, yang kedua mendirikan sembahyang. Ya sembahyang tinggal tadi supaya sempurna diqadai itu tuntutannya. Hutang lawan siapa tuh? Allah Taala. Pertama mengucap 2 kalimat syahadat, yang kedua mendirikan sembahyang apa aja tuh sembahyang fardu, yang ketiga mengeluarkan zakat, yang keempat puasa Ramadan, yang kelima naik haji bagi yang mampu. Jadi ada orang mengajari itu untung udah belajar nih kitabnya tinggi udah. Ini sembahyang kada wajib lagi, makrifat udah kada wajib lagi sembahyang. Jangan diumpat dulu. Kita teliti lo rukun Islam berapa ini nah. Aku adanya tadi Enggak akan depan guna keempat ini. Guru. Cuman anunya nih bisa nah. Tadi udah pikir aku belum. Solusinya nah. Jadi cadangkan dulu minggu akan datang itu nah. Masalah rukun nang ke 11. Nah itu membaca salawat berserta syarat-syaratnya. Jadi sempurna kita membaca salawat itu tadi berserta syarat-syaratnya apabila memenuhi syarat-syarat membaca salawat itu. Jadi syarat-syarat membaca salawat mana syaratnya pulang? Syarat membaca salawat diringkasi dan juga syarat membaca salawat itu sesuai dengan syarat membaca tahiyat. Nah, dengar lagi deh. Syarat membaca salawat, syaratnya berapa syarat membaca salawat itu 9, seperti syarat membaca tahiyat juga. Jadi adapun nang salawat daripada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itu nang paling sedikitnya sampai paling sempurnanya dengan salawat Ibrahimiyah sampai kepada innaka hamidum majid. Nah itu diriwayat dari ada hadis Nabi Shallallahu alaihi wasallam juga. Yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam Muslim dan Nasai dan Imam Tirmizi. Periwayatnya daripada salawat itu tadi. Daripada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sampai habis salawat Ibrahimiyah. Nah ini masuk daripada hadis Nabi Shallallahu alaihi wasallam juga. Meriwayatkan tadi Imam Ahmad dan Imam Muslim, Imam Nasai serta Imam Tirmizi. 4 imam meriwayatkan bacaan salawat ini tadi. Artinya salawat yang kita baca itu daripada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila sudah bersesuaian, rukuknya sudah bersesuaian seperti perintah Al-Quran yang diterangkan oleh Nabi melewati hadis dan dijelaskan oleh ulama. Kemudian bacaan salawat, bacaan di dalam sembahyang sesuai ulang. Ini nanti kehendaki dalam sembahyang bacaan tadi. Kira hadis-hadisnya segala huruf-hurufnya nanti juga bila bersesuaian itu tadi rukuknya berdirinya sesuai, takbiratul ihramnya sudah sesuai, sudah bagus. Nang Fatihahnya bagus, segala niatnya tadi bagus, segala rukun kaulinya ringkasnya bagus, kalbinya bagus, fi'linya bagus, bersesuaian namanya dengan ilmu. Nah ini ngarannya sempurna sembahyangnya tadi, dan itulah yang disebut dengan sang haja di dalam sembahyang. Sang haja aku sembahyang berarti ilmu ya sudah. Apabila ilmu ya sudah maka sahlah sembahyangnya. Ya, apabila sah sembahyangnya ada harapan diterima. Aja. Jadi syarat mengetahui tadi masalah nang syarat tadi sah kabacaan Fatihahku taliti, sah kada sujudku taliti, sah kada i'tidalku taliti, syarat
syarat-syaratnya. Apabila sudah meliput sudah syarat-syaratnya, maka sahlah sembahyang itu tadi. Apabila kurang daripada syarat-syaratnya, umpama sujud kurang syaratnya, maka kada sah sujudnya. Apabila kada sah sujudnya tadi, maka kada sahlah nang lainnya. Ya, sampai di situ aja. Lebih dan kurangnya mohon maaf, billahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.